Abahlali bendawo yoGobityholo iPlastic View eTshwane bahlaba ikhwelo kurhulumente kuba ancede intsapho nezisheke ezingenamakhaya emva kokutsha kwamatyotyombe naphantse ukufika kwikhulu. The decision of the NEC is the decision of taking these matters to the National Disciplinary Committee. Mongameli wephiko lamanina le-ANC uSisisi Tolashe uza kujongana nekomiti yezoluleko yalo mbutho ngokuphathelene nezityholo abekwazona zorhuqelela udakeni igama lombutho. Tonight he can score for his country again. It's off the post. Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Bruce uzithethelele ifolosi yakhe uLyle Foster emva kokuba lo kaFoster ethe waphosa ipenalty kumdlalo obuhlobo neNicaragua eOrlando Amstel Arena phezolo. Senibulise emakhaya kanti andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Bacela uncedo kurhulumente abahlali kwindawo yoGobityholo iPlastic View eTshwane nanjengoko izintsapho ezibalelwa kumakhulu amathathu nezisheke ezingenamakhaya emva kokutsha kunqunqe amatyotyombe naphantsi ukufikelela kwikhulu. Lo mlilo uqale ngoLwesine kwaye oku kuza nanjengoko omnye umlilo utshabalalise amanye amatyotyombe kwimpelaveki ephelileyo kule ngingqi. Kulo mlilo kusweleke umntwana oneminyaka eli-13. Namhlanje abahlali basePlastic View bafumana uncedo kumbutho wesisa iGift of the Givers. Okay, our team was activated yesterday. We did about 86 households on the ground, and they say there was other part that were not accounted. So today we came back with 100. So in total we got about 180 food parcels to bring to these people. Ukanti amasebe karhulumente nawo athi enza unako ukuzama uqinisekisa ukuba aba bahlali bafumana uncedo. We have brought our social development team from the city. We have coordinated with our food bank, our NGOs to mobilize reliefs. You will see that we are giving them non-perishable blankets and home food to the families that are affected. I think in the long term, you will understand that the expectation is that we need to give them human settlement intervention to restore their lives. Unfortunately, many of people that are here are illegal foreigners, and human settlement laws don't allow us to give them that relief. Abahlali abachaphazelekileyo nabashiyeke bengenanto bathi umbutho wesisa sele ubancede kakhulu ngokutya. Don't have anything from shoes, whatever, blankets, bed, pot, cups, zero. This is going to help us a lot because we had nothing to eat. So since you help us with some food to eat, we really appreciate. Thank you for the food you give us. Ngabantu abangaphaya kwekhulu abashiyeke bengenandawo yokuhlala emva kokutsha kwamatyotyombe abo. Babala umonakalo somashishini bevenkile Escort KwaZulu-Natal emva kokonakaliswa kwevenkile ezisibhozo zabemi bangaphandle ngokuhlwa izolo. Esi siganeko sehla emva kwesigqibo senkundla ephakamileyo eMgungundlovu nesiyalela usodolophu uMasipala iNkosi Langalibalele uMduduzi Miyeza kuba abuyisele izitixo zabanini bevenkile abangama-38 ezithe zatyhuthulwa emva kogwayimbo lwenzeke ekupheleni kuka-April. Umyalezo wenkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu nokhutshwe ngoLwesine wokuba usodolophu wase-Inkosi Langalibalele uMduduzi Miyeza abuyise izitshixo zevenkile ezavalwayo ngethuba logwayimbo lwenyanga. Ukanti esi sigqibo sibangele abanye abahlali bayokonakalisa ivenkile zabemi bangaphandle ze bazithathele nokutya izolo. Some security, some friends, they're going to phone us, we at home. They said your shop is looted, you can come. So we are scared, we didn't come out. So we went police station first. We come with the police. We feel sad, but it never happened yesterday. What happened? Izolo ndiphume apha emva kwe-11. Ngelo xesha besele beqalile ukuzithathela kwenye yevenkile ezikude kufuphi apha kum. Ngeli xesha bazithathelayo ndivale eyam ivenkile ndaya ngasetoilet. Ndive ingxolo ndisetoilet ndeza ngokukhawuleza. Ndithe ndiseza ndafumana ifowuni ethi neyam ichaphazelekile.
Before I entered the shop, somebody, he phoned me. He said, "You are shop? No more, it's finished." Ukanti abanye babasomashishini bathi inkulu ilahleko abajongene nayo. Now we don't know how we stand because it's not only the stock problem. Now is the shop completely damaged. The counter is damaged. The shelving is damaged. There's a lot of money we spend to again stand, but we don't know how we stand again. I'm not sure. Abo bebezokulungisa izinto zabo kwezivenkile nabo bathe bajongana nelahleko. Ngilahlelwe ifoni yami wesisi ne-TV yasekhaya siswami kuso lesi sitolo lesi ngangikhanda ifoni yami la ngaphinde ngikhanda ne-TV yasekhaya la akuyona neyami i-TV yasekhaya ngoba ngisho ukuthi yasekhaya okusho ukuthi ke ekhaya asizukuyibuka indaba asizukubuka uzara asizukubuka lutho nje. Usodolophu wase-Inkosi Elanga Lebalele umduduzi Miyeza khange afumaneke ukuhlomla. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela uThato Molusankwe elitshantliziyo laseMahikeng kumntla-ntshona lisweleke kwiveki ephelileyo emva kokuhlaselwa lidutyulwe kwikhaya lalo eLumanyaneng. Molusankwe besaziwa ngomsebenzi wakhe omhle wokulwa nedabi lobundlobongela obusekelezelwe kwisini kunye nokuzinikezela kwakhe ekuncedeni uluntu. Oogxa bakhe nezalamane bamchaze njengenkokheli kwanegorha. Amawakawaka abantu abuthelane eMahikeng Civic Centre ukuza kuthi indlelantle kunyana kaMolusankwe. Umngcwabo wakhe ubuzinyaswe ngamalungu ezopolitiko kunye namatshantliziyo aphuma kwilizwe liphela, bonke bechukunyiswe liphulo likaMolusankwe. Izithethi zimchaze njengomntu ebekhathala kakhulu ngesixeko kunye noluntu lwaseMahikeng. Thato inele totoma ya monna inele uThato ebeyindoda ebalulekileyo, ebeyinkokheli yethu, ebeyindoda yosapho, ebekukhanya kumakhaya amaninzi. Kuza kuba njani ngoku kubantwana abaxhomekeke kwi-soup kitchen ebeziqhutywa nguye kunye nabantwana ebebembona njengotata uThato? banembabitsa Thato rra. Usapho lwakhe luthi kunzima ukwamkela ukusweleka kwakhe. We have been hurt, we are still hurt, but with God's grace we are holding on. The children are showing quite a somber moment, including us, but what can we do? Life goes on. One thing e ke ratang ka Thato na sa batle go ka sepe. Inye into endiyithandayo ngoThato ebekhusela utata wethu nathi. Nokuba bekukho ukungavisisani ekhaya kodwa kuphela kuhlekwa. Usodolophu uqinisekise ukuba amapolisa awazukuphumla de babanjwe abenzi bobubi. We as government of the people will not rest until these barbaric and brutal killers of our son have been apprehended, and not only apprehended, prosecuted and sentenced. Ukuhlonipha igalelo lakhe kuphuhliso loluntu, uMolusankwe ubekwe kumadlaka apho kufihlwa khona amagorha weli, iHeroes Acre. Mongameli wephiko lamanina le-ANC uSisisi Tolashe uza kujongana nekomiti yezoluleko yalo mbutho ngokuphathelene nezityholo abekwazona zorhuqela eludakeni igama lombutho. Namhlanje isigqeba esiphezulu sephiko lamanina e-ANC lihleli intlanganiso yokushukuxa ikamva likaTolashe nakubeni yena engakhange abekho kule ndibano ebanjelwe kwisixeko saseGoruleni kwiMpumalanga. The decision of the NEC is the decision of taking these matters to the National Disciplinary Committee as it is recommended and decided upon by the National Executive Committee. They will then grapple with other issues as it relates to their president as a structure in terms of what needs to be done, having received the decision. They will do so as the National Executive Committee of the Women's League. The processes of the DC have been undertaken as we speak, and the Comrade President of the Women's League has also been informed. We have now informed the Women's League as a structure, and the National Disciplinary Committee
Ralph Mkijima, Ubud Ralph, as the chair of the National Disciplinary Committee, has been notified, and they will deal with these matters in the normal role of the National Disciplinary Committee of the ANC. Ikomiti esandokubhengezwa eParlamente nezakuchophela inkqubo yokuguzulwa kukamongameli Cyril Ramaphosa ngokuphathelene nebholo lefama yakhe Phalaphala kulindeleke ukuba ibambe intlanganiso yayo yokuqala ngoMvulo, ukanti umongameli Cyril Ramaphosa ulumkise ngelithi uza kufaka isithintelo ngakwiParlamente ukuba ingaqhubi le nkqubo nanjengoko esalindele isigwebo ngakwisibheno sakhe. Abhengeziwe amagama amalungu eParlamente aza kuchophela inkqubo yokuguzulwa kamongameli i-impeachment ngelasemzini ukulungisa iziphene zale nkqubo nengazange ichotshelwe kakuhle iParlamente ngo-2022. I-ANC yasebenzisa isininzi sayo eParlamente ngelo xesha yamkhusela umongameli wayo kulo voti. Inkundla yomgaqo-seko kutshanje isikhabile isigqibo seParlamente sango-2022 ngalomba yathi mawuphinde uchotshelwe ngokutsha. The recent Concord judgment has found that some of our rules are not consistent with the Constitution and therefore require review and amendment. The court also found that in the application of our rules and procedures, we may have misdirected ourselves. Kwelinye icala umongameli Cyril Ramaphosa ubhenele ezinkundleni ecela umngeni kwingxelo ye-Section 89 panel eyafumanisa ukuba bukhona ubugwenxa awabenzayo ngokuphathelene nebholo lasephalaphala. Ukanti ke amaqela aphikisayo athi umongameli makayeke ukusithela ngesebe lenkawu makajongane ngqo nale nkqubo ye-impeachment. We are just pleading with him that he must come, he must stop diving through some legal jargons. He must just come to the commission. He owes that to the people of South Africa. Iqela le-ANC lithi umongameli unelungelo lokubhena xa efuna kuba umgaqo-seko uyamvumela. Politically, others will say it's a delaying tactic. Even, people who are well known for Stalingrad tactics, they will come and verbose that the president is playing this and that and so on. But you exhaust all the avenues. Ukanti ke le komiti ye-impeachment kulindeleke ukuba ihlale okokuqala ngoMvulo ukuze yonyule usihlalo wayo. Umongameli Cyril Ramaphosa ulumkise ngelithi uza kufaka isithintelo ngakwiParlamente ukuba ingaqhubi le nkqubo nanjengoko esalindele isigwebo ngakwisibheno sakhe. Inkampani enikezela ngamanzi iRand Water ithi iqhuba kakuhle kwiphulo layo lokulungiswa kweziseko kwaye ibongoze uluntu ukuba luwasebenzise ngononophelo amanzi okulandela isibhengezo sokucinywa kwamanzi iiyure ezingama-96, nkqubo leyo esele iqalisile. Iindawo ezichaphazelekayo ziquka iMidrand, iRandburg, iRoodeport, iSoweto neminye imimandla esixeko saseKuruleni. Isithethe seRand Water uMakinosi Maru uqinisekise abahlali ukuba ukulungiswa kweziseko kuza kwenziwa ngendlela engazukudala isankxwe kubo. We started yesterday at 7 a.m. on the 29th. So the maintenance will be for a couple of days. So from the 29th up until the 2nd of June, that will be phase 1. Then we'll take a break for the system to recover. Then phase 2 will kick in on the 17th of July up until the 19th of July. Then we will be done with maintenance. So we just wanted to dispel the myth that there will not be any water in between the maintenance. So from the 29th up until the 19th of July. That's not the case. It's broken into phases.
Ngoku apha estudio sihleli noSandisiwe Maqokolo nolilungu leqela lomculo nelicula kamnandi umculo wokholo e-EBMQ. Eliqela likuphulo lokuphuhlisa umculo walo kwanokunika ithemba kwabo banhliziyo zophukileyo. Tyhini nicula kamnandi kakhulu. Dijongile nje ingathi sawubona enye imbasa Song of the Year ephondweni. Yes. Ngicela lithuba ke libulise kuwesilisa egameni lomuntu Yesu Kristu. Amen. Amen. Nje bese kuthiwa igama lami uSandisiwe Maqokolo from iqela EBMQ all the way from eMthatha ephondweni. Yes. Sandisiwe ungakusichazele ke bhuti ngeqela lenu e-EBMQ nemvelaphi yenu. Yes, EBMQ ngu-Evangelical Best Men Quartet. That is 4 voices. uThembi Nkosi Bhavuma, uMavu Mafumba, uMxolisi Jejane noSandisiwe Maqokolo. Zezo voices zegroup ebizwa ngoba i-EBMQ. Saqala ke ucula kudala ke cha siqale sibancinci abantu badla ukuthuba. Kutheni ngokucaba niqale ngo-2000 kodwa ngoku nisekhona sithi hayi saqala sibancinci. So si release i-album ezininzi kodwa ngokuyona album esiphetheyo ethi Umgibe Uqhawukile, which is the 7th album ye-EBMQ. Kutheni nikhethe umculo wokholo? Into edaba sikhethe umculo wokholo into esiyifunayo njengoba sikhulele elokishini. Eyona nto esiyifunayo sifuna ukuhambisa ivangeli. Babona abantu ba inkonzo ayibhori. Enkonzweni akubhori and sifuna ukubanikeza umyalezo babona abantu abatsha bethetha ngomyalezo wegospel, bethetha ngomyalezo kaKristu ukuthi ngaphandle kukaThixo, ngaphandle kukaKristu awuyonto emhlabeni. So kufuneka wazane noThixo nezinto odlule kuzo. That is why le ngoma yethu sithi umgibe uqhawukile sasinda thina abantu badlule ezintweni ezininzi kodwa thina siyiBMQ umyalezo wethu uthi abahlale kuThixo ngoba nguye odlulisana emgibeni. Amen. Sandise usichazele ngegama lecwecwe lenu elitsha enemanqadanqada lilo ngoku. Sivile nanto bana ngaba nibhizi nenza ivideo yenu yomculo ngakusichazele banzi nangayo. Ubhizi kakhulu usisi wami, ubhizi kakhulu siphethe ivideo ngokusenza ivideo yomgibe sibhizi nayo ngonje size apha sinxibe isuit besigqotshishe isuit ngoba sibhizi senza ivideo ethi umgibe uqhawukile abantu bazoyibona kwindawo zonke ebabona kuzo umculo eziTVini nakwe social media nakwizonke nje platforms ngoba nomculo wethu eBMQ uyafumaneka kwi-digital platforms zonke nje uyangena uthi eBMQ umgibe uqhawukile. Indawo enye nje enizawuthi niperforme kuyo abantu banibona. Sizabe siperforma next week. Sabe siperforma by Flagstaff next week eNquza Hill. Sabe sipha sicela abantu bami osibona basilandele kwi-pages zethu eBMQ ku-Facebook bangene nje athi eBMQ kuzo zonke TikTok ntoni buthe eBMQ izavela eBMQ. Nkosi kakhulu. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Masibaleke sibheke evenkileni. Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Bruce uyithethelela ifolosi yakhe uLyle Foster emva kokuba lo kaFoster ethe waphosa ipenalty kumdlalo obuhlobo neNicaragua eOrlando Amstel Arena phezolo. Lamaqela abambene ngeqanda macala kwaye uHugo Bruce uthi wanelisekile indlela elidlale ngayo iqela lakhe. You have to know that Lyle the last, I think, 3 or 4 games didn't play in Burnley anymore since that he changed the coach. He was not even on the bench anymore. So I think Lyle needs a little bit also confidence from our side and also a little bit better physical condition. You see the Lyle, a good Lyle, is quick, he's active. Ndibabe kazibini ke kuwe mamqwathi nomamzangwe ezindabeni yakubulisa ke mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lemozulu nabethu nakho igama lam ndikuthabile ke inzwakazi yabathembu ngokubanzi ke masijongeni yenjenje imozulu mbukele isiphawula kaloku kokuqala ngawo ke lo mfanekiso nokugxila ngokuqatha ke kwiziganeko kaloku zemvula umoya nje wonke uMzantsi Afrika nawe uyabona apha ekhaya uba noko kucweke kamnandi kwindawo ezininzi ezizinze kumbindi nentshona futhi kuMzantsi Afrika kuphela ndawo kaloku ezithi zifana napha kaloku uFederal futhi ngaselunxwemeni ngokunjalo ke
emanzini napha kaloku koSpringbok sekucwengile nje yonke lava kwemini yangomsuku kubanzi ke bethu masijongeni ke lo maqondo wethu okutshisa kaloku aphansi naphezulu ke sithi sivule ngephondo lokuqala elipha kaloku eMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke zikwintshona futhi namazantsi kwelaphondo njengapha kaloku hafu futhi qaba ngamafu ngenxa yenkwankca nokubhudla okuqatha kakhulu komoya nguye kaloku ke la 5 degrees bentsho nje ke mbukelo wam futhi kwelaphondo lapha eFree State kwindawo ezininzi ke ziphezulu kwelaphondo futhi nasembindini njengaphaya koVelkom ekuseni ubuphila phaya eFixburg futhi emva kwemini ngomso bayelusonga usuku baluvale futhi ngenxa ke ilashumi elikhatshwa sithoba kanti ke ngokubanzi futhi benjenje ephondweni bukeli lasentshona koloni kwindawo ezininzi futhi kwimpuma namazantsi kwelaphondo njengaphaya ko-Oudtshoorn ekuseni futhi amaqondo okutshisa phantsi asephansi kakhulu ngo-8 degrees napha ko-Beaufort West futhi kuhle bevuka ngomsekuseni ngo-11 degrees benjenje mbukeli wam futhi ke kwelaphondo laphaya eNorthern Cape kozo ndawo kakhulu ke mbukeli eziselunxwemeni njengaphaya ko-Alexandra Bay kwasekuseni futhi ngo-11 degrees napha ko-Uppington futhi yabikwa kancinane nje ingqele ngenxa yakhe ke lo 8 degrees nansi kwakhulu bethu imozulu ke mbukeli wami kwelaphondo lapha eNorth West kwindawo ezininzi ke zikwintshona futhi nombindi kwelaphondo njengaphaya ko-Vryburg ekuseni futhi kuyabanda kakhulu mbukeli ngenxa yakhe kaloku la 6 degrees benjenje kwakhona futhi kwelaphondo lapha eGauteng pha kumantla kakhulu koBongonspruit ekuseni Johannesburg napha koSprings Pretoria futhi kuyabanda kancinane pha ekuseni futhi xa bevuka ngenxa yakhe lo 11 degrees nyuka nam ngokubanzi ke mzontsudu siphawule kaloku elaphondo lapha eLimpopo kwindawo ezininzi ke futhi ke kumazantsi nentshona njengapha koThabazi bekuseni kuyafefa kakhulu yonke lemva kwemini ngomso bayayivala futhi beyisonga ngo-20 degrees kanti ke benjenje futhi ke mbukeli phaya ephondweni lapha eMpumalanga kwindawo ezininzi ke futhi kumantla njengaphaya koMbombela ekuseni Sikhukhuza Middleburg kwasekuseni futhi naphaya eMalahleni embini kakhulu kwelaphondo ngokunjalo ke naphaya eErmelo kuyabanda ngomso ngo-8 degrees vume ekhaya ndiyivale ke ndiyisonge nam imozulu ngephondo lokugqibela njengaphaya kaloku KwaZulu-Natal kwezo ndawo ezintle kumazantsi kwelaphondo Pietermaritzburg naphaya eThekwini futhi kumyoli bevuka ngo-17 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshela imyoli kamnandi mawethu.